Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve A pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ yanˇ le nawˬ ve hkawˇ htaꞈ g'a na chehˇ leh nawˬ geh lo g'a henˇ yuˬ ve, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ gu laˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Nawˬ sheh k'ai laˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ chiˇ taˆ e ve awˬ lawn htaꞈ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ tcuhˉ kuiˬ naˉ chaweh te leh k'ai chaweh te leh ngaˬ hui g'a henˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu G'uiˬsha sheh yuˬ leh kanˉ te laˇ-oˆ. Yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hpehˇ hk'a laˇ leh naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo gu na-e laˇ sheˍ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo cuˇ taˍ leh bon lawˬ ve Yaꞈ pa G'uiˬsha, A menˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ htehꞈ mvuh la jaˇ-oˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ a ve cuˇ yiˍ yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'e le, G'uiˬsha dawˇ pawˍ piˇ ve hk'e le, dawˇ mawˬ taˍ ve liꞈ mehˆ tcuhˉ kuiˬ hk'a suhˍ lo awˬ ha kaꞈ chi hk'e te shawehˇ g'a ve law. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha hk'e naˉ naˉ awˬ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ a leh, nyi ma heh chehˇ sheˍ k'o lehˬ, hk'aˬ teˇ co-e htaˇ ca paw ca keuˆ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ tuˬ le. Hk'aˬ teˇ co-e htaˇ ca paw ca keuˆ la leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ le. Maˇ heˆ k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ suh leh teˇ pawˆ k'awꞈ paw la leh chaw hpehꞈ puiˉ htaˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve laˇ. Awˬ yanˇ oˇ ve maˇ cawˬ. Teˇ pawˆ tiˉ paw la leh teˇ pawˆ tiˉ suh ve yoˬ. Teˇ pawˆ tiˉ suhˉ jehˬ ve g'a hkanˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha hteˇ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve chi awˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ chi ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Naˬ beuˬ naˬ hk'aˇ htaꞈ g'aˇ ve teˇ ceuˬ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi naˬ beuˬ htaꞈ g'aˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, naˬ beuˬ kaꞈ G'uiˬsha geh laˬ ve k'oˆ tehꞈ, miˬguiˬ chaw yaˇ nyi ma heh leh G'uiˬsha jawꞈ maˍ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ g'a shiˍ tuˬ ve htaꞈ naˬ beuˬ naˬ hk'aˇ chi hk'e te keuˆ chehˇ a ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ. Hk'e te leh, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve ngaˬ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ k'o tawˆ baˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve mehˍ. Hk'e k'o, awˬ co-e chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ a ve chaw teˇ maˬ naˬ beuˬ maˇ g'a gaˬ tuˬ chi awˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Nyiˇ maˬ awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve, chi nyiˇ maˬ cawˬ a ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ, iˉ kaˆ hk'aw k'ai kaꞈ, iˉ kaˆ maˇ k'a k'oˆ a ve yoˬ. Aˬ miˍ hk'aw geh kaꞈ aˬ miˍ maˇ chiˆ k'oˆ a ve yoˬ mehˍ. Maꞈhtehˍ 24 maˬ kaꞈ naˆ ehˉ 42 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e te leh, nawˬ ve awˬ jawˇmawˇ hk'aˬ ve teˇ nyi k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw shaw taˍ-oꞈ ceˇ. Shaw taˍ-oꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi teˇ maˬ a yeˆ uiˍ a hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ a. Shaw taˍ-oꞈ k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ laˇ htaˇ hk'a gaˬ, oˇ teˇ hkui awˬ hk'aw lo ngaˬ bon lawˬ chehˇ a htaˇ maˇ heˆ k'o, ngaˬ liꞈ hpu g'aw chehˇ a ve htaꞈ mawˬ leh G'uiˬsha shiˍ taˍ e laˇ ve laˇ k'oˆ ve, oˇ hk'e ve htaꞈ kaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ sheˍ. Awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ laꞈ hehˉ bon lawˬ chehˇ a piˇ ve oˇ hk'e ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ sheˍ. Bon lehˬ g'a lawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a lawˬ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ liꞈ hpu g'a g'aw leh hk'e te te g'a te k'ai tcuh tuˬ ve yoˬ mehˍ laˇ. Chi ve awˬ taˇ bawˬ iˉ kaˆ, iˉ kaˆ yaꞈ e leh maˇ deh ve hk'e le liꞈ hpu awˬ bon lawˬ ve chi awˬ maˇ jehˇ hpehꞈ, maˇ jehˇ hpehꞈ. Awˬ caˇ ve awˬ jehˇ hpehꞈ aw. Liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ ve awˬ maˇ jehˇ hpehꞈ, teˇ nyi le g'a k'ai cawˇ ve mehˍ. Nawˬ ve awˬ jawˇmawˇ hk'aˬ ve teˇ nyi k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw shaw taˍ-oꞈ ceˇ. Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ k'o, shaw ve teˇ ceuˬ cawˬ ve. Awˬ tehˬ awˬ na maˇ haꞈ pawehˇ, haꞈ lu pawehˇ te ve k'o, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ kaꞈ k'ai laˇ k'o, teˇ yaꞈ te puiˉ a le. Chi pa taw, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha loˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ k'awꞈ la ve htaꞈ mawˬ gaˇ jaˇ leh, yawˇ geh lo taˆ e gaˇ jaˇ leh, yawˇ miˬ lo k'ai gaˇ jaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ jaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ peu ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ tcuhˉ dawˇ loˆ te chehˇ a ve teˇ hpaˍ chi awˬ, oˇ ve chi awˬ gu law chehˇ a ve teˇ hpaˍ yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh a shu yawˇ ve nyi ma co ha awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kuˬ keu taˍ leh Awˬ ha hpu co dawˆ leh zuhˆ tcuhˉ leh maˇ e ve teˇ hpaˍ chi awˬ, kawˇ fehꞈ awˬ hk'aw lo naˍ manˇ cawˬ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Gu law chehˇ ve, gu law poˬ ve chaw k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi awˬ, chi pa taw kawˇ fehꞈ cawˬ ve a pa taw naˍ Kawˆ faiˇ cawˬ ve pa taw naˍ manˇ cawˬ ve, naˍ manˇ cawˬ ve pa taw hk'aˬ htaˆ kaꞈ gu law chehˇ ve pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ naˍ manˇ keu chehˇ ve pa taw, awˬ viˆ kaꞈ maˇ huiˍ k'ai, yawˇ ve aˉ g'euˆ ha kaꞈ, yawˇ ve awˬ g'euˆ kaꞈ maˇ huiˍ k'ai, hk'aˬ htaˆ kaꞈ toˆ chehˇ ve yoˬ. Gu law chehˇ ve yoˬ laˇ k'oˆ ve teˇ maˬ a yeˆ uiˍ jaˇ k'o, nawˬ awˬ tehˬ awˬ na gu law chehˇ ve laˇ, maˇ heˆ leh shinˉ nyi ceh gu law ve laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ nyi sheˍ. Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ. Yaˍkoˆ 5:7 leh 9 awˬ hk'aw lo, chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ yeˇ hkanˍ chehˇ-oˆ. Muiˬ caˇ paˍ lehˬ, miˬguiˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ shiˍ htaꞈ g'a tuˬ yawˇ law taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ awˉ lawˉ laˬ ve teˇ yanˇ leh awˬ lehˬ laˬ ve teˇ yanˇ hk'a gaˬ yawˇ yeˇ hkanˍ leh law taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui htawˇ yeˇ hkanˍ leh law taˍ-oꞈ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve pa taw, nawˬ hui nyi ma yeˬ chehˇ-oˆ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui suhˉ jehˬ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˇ taˍ daꞈ. Nyi-oˆ, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, yehˬ miˉ awˬ paˇ lo huˉ chehˇ taˍ peuˬ. Suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ chaw yehˬ miˉ awˬ paˇ lo huˉ chehˇ taˍ peuˬ. K'awꞈ la leh yehˬ miˉ awˬ paˇ lo huˉ chehˇ taˍ peuˬ ceˇ. Yehˬ miˉ awˬ paˇ lo huˉ chehˇ taˍ peuˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ yanˇ neˇ jaˇ-oˬ ve k'o, mehˍ laˇ neˇ jaˇ-oˬ. Tawˆ la-oˬ ve yoˬ. Tawˆ la leh juˇ tawˆ la-oˬ ve yoˬ. Yehˬ miˉ awˬ paˇ huˉ chehˇ-oˬ ceˇ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve yehˬ miˉ, mvuhˇ naw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve k'aw jaw htaꞈ tu, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve k'aw jaw htaꞈ chehˇ kuiˬ htaꞈ mui chehˇ a kawꞈ tu veu laˇ leh, yaꞈ k'aw juˇ tawˆ la leh, mvuhˇ naw ma ve yehˬ miˉ aꞈ huˉ chehˇ ve naˍ le. Chi ve teˇ maˬ, chi ve teˇ maˬ kaꞈ chi hk'e te hpehꞈ tuˬ maˇ. Yaꞈ hk'aˇ tcuhˉ kuiˬ tehꞈ tehꞈ ve chaw awˬ yanˇ neˇ jaˇ-oˬ k'oˆ gaˇ ve mehˍ laˇ, neˇ jaˇ-oˬ, neˇ jaˇ-oˬ k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Nawˬ hui geh lo saˍ laꞈ ca laˬ puiˉ law k'o, saˍ laꞈ nawˬ aˉ hk'aw lo ca guiˇ la k'oˆ leh, oˇ saˍ laꞈ nawˬ aˉ hk'aw ca guiˇ la ve ceˇ, nawˬ hui aˉ hk'aw lo ca guiˇ la ve ceˇ, hk'aw kaꞈ gaˬ-oˬ le, oˇ yehˬ miˉ hpeꞈ paˇ awˬ gaˬ-oˬ k'oˆ law k'o leh, vaiˇ chaˇ-oˬ yoˬ maˇ heˆ leh, kiˬ mvuhˇ kiˬ chiˆ k'ai tuˬ yoˬ. Yehˬ maˇ shiˍ a k'o leh yehˬ jawꞈ shaˉ laˇ naˍ, iˉ kaˆ maˇ keu teh k'o iˉ kaˆ keu teh a laˇ naˍ, aˬ htoꞈ ma te miˬ maˇ shiˍ shehˍ k'ai tuˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la ve awˬ yanˇ chaw neˇ jaˇ-oˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi teˇ maˬ ce chi hk'e te shiˍ a taˍ loˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ k'oˆ gaˇ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh awˬ suhˉ teˇ pawˆ paw peuˬ ve teˇ hpaˍ chaw awˬ viˉ awˬ nyi yoˬ. Nawˬ leh ngaˬ hui kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi yoˬ. A shaꞈ ciˇ ma ve k'o awˬ viˉ, a shaꞈ ciˇ nehˬ ve k'o awˬ nyi, a shaꞈ maˇ jaˇ ve k'o awˬ e, a shaꞈ maˇ jaˇ ve k'o awˬ pa. Laˇ chi hk'e yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ ve chi hk'e yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ yeunˇ hkanˍ chehˇ-oˆ ce. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o teˇ hkui teˇ yanˇ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw lo g'a hpu puiˉ g'a yeunˇ hkanˍ chehˇ a. Teˇ hkui teˇ yanˇ k'o naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ la kuiˬ cawˬ. Naˬ ve gawˬ ve g'a hpuˇ la ve chi bon lawˬ tcuh gaˇ leh G'uiˬsha naˬ tcuh laˇ ve k'o bon maˇ lawˬ leh, bon maˇ lawˬ leh G'uiˬsha naˬ tcuh laˇ ve hk'e k'o naˬ k'o bon lawˬ bon lawˬ bon lawˬ k'o G'uiˬsha shiˍ daꞈ la ve bon lawˬ, bon lawˬ bon lawˬ k'o co ha hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ la ve awˬ leh peuˇ k'o naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ chaw yawˇ hk'aw yawˇ shaˉ ce ve k'o yawˇ hk'aw yawˇ mehˇ ve k'oˆ ve chi hk'e yoˬ mehˍ. Tehˆ maˍ laˇ ve chi awˬ, muiˬ caˇ paˍ chaw miˬguiˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ shiˍ htaꞈ g'a tuˬ law taˍ ve yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ awˉ lawˉ laˬ ve teˇ yanˇ leh awˬ leh laˬ ve teˇ yanˇ hk'a gaˬ yawˇ yeunˇ hkanˍ leh law taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˉ lawˉ teˇ yanˇ k'oˆ ve chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ laˬ taˉ peuˬ k'oˆ ve laˇ, teˇ pawˆ laˬ taˉ peuˬ. Awˬ leh laˬ ve teˇ yanˇ k'oˆ ve chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ca k'awꞈ shiˍ la tuˬ ve teˇ yanˇ yoˬ e laˇ. Awˬ leh laˬ ve teˇ yanˇ hk'a gaˬ yawˇ yeunˇ hkanˍ leh law taˍ ve yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˉ lawˉ teˇ pawˆ hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo paw la peuˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo paw la peuˬ awˉ lawˉ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˬ hawˉ paˍ htaꞈ ca hto la piˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. Yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ Hkriꞈ yoˬ. Nawˬ hui hk'e leh awˬ heˆ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Pehˉ keu htiˆ leh nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw lo iˉ taˍ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chi ve awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˉ lawˉ teˇ pawˆ yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ, awˬ yawˇ g'uiˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ keu a ve teˇ hpaˍ teꞈ la yeˬ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve htaꞈ pa taw miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ ponˬ leh co ha a shaꞈ teꞈ ve g'a ve. Hk'e k'o, awˬ leh laˬ ve teˇ pawˆ chi awˬ mvuhˇ yeˬ awˬ leh laˬ ve peuˬ a laˇ k'o, caˬ g'euꞈ jawꞈ ve awˬ yanˇ, awˬ shiˍ awˬ nu g'euꞈ shaw hpoˆ ve awˬ yanˇ, oˇ ve teˇ yanˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ yawˇ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca k'awꞈ shiˍ la ve, mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ leh teˇ yanˇ yoˬ. Ca k'awꞈ shiˍ la tuˬ ve yeunˇ hkanˍ chehˇ a, Eˇlaˇ yeunˇ hkanˍ chehˇ a. Yeunˇ hkanˍ chehˇ k'oˆ gaˇ ve chi kuiˬ chi teˇ maˬ cawˬ, mehˆ hpfuhˇ maˇ daꞈ daꞈ e te leh hkanˍ maˇ g'aˇ lawˬ lawˬ te leh hk'aˇ chehˇ a ve a maˇ heˆ. Yeunˇ hkanˍ chehˇ a k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ a ve bon lawˬ ve, Liꞈ hpu g'aw ve, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ daꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ te ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ chehˇ a ve le. Tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve g'a mawˬ kaꞈ ha lehˬ g'a ve, chi hk'e ve awˬ hk'aw lo chehˇ a ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi nawˬ awˬ pon mvuhˇ yeˬ awˉ lawˉ laˬ ve teˇ yanˇ chi awˬ hk'aˬ htaˆ le. Nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ suhˉ teˇ pawˆ paw ve awˬ yanˇ yoˬ Eˇlaˇ. Oˇ ve awˬ nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a shiˍ daꞈ ve leh, awˬ leh laˬ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ yeˬ awˬ leh laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca k'awꞈ shiˍ la ve teˇ yanˇ hk'a gaˬ g'a yuˬ yeˬ chehˇ cawˇ a ve yoˬ Eˇlaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve pa taw, nawˬ hui nyi ma yeˬ chehˇ-oˆ ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, nawˬ hui shiˉ jehˬ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˇ taˍ daꞈ ceˇ, taˇ yaꞈ taˇ ciˇ daꞈ k'oˆ gaˇ ve mehˍ laˇ, taˇ beuꞈ daꞈ, taˇ hk'aiˉ daꞈ, taˇ beu taˇ hk'aiˉ daꞈ, taˇ yaꞈ daꞈ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ beuꞈ ve, beu ve hk'aiˉ ve kaꞈ cawˬ puiˉ a laˇ k'o cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve maˇ cawˬ e laˇ k'o, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ, cawˬ teh teh yoˬ. Oˇ hk'e ve cawˬ chehˇ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la htaˇ k'o, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ peˍ maˇ pa ve pa taw, chi taˆ e ve g'a hkanˍ, chi taˆ e ve lehˬ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Awˬ suhˉ teˇ pawˆ paw a law k'o, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ k'o, shiˉ jehˬ ve g'a hkanˍ la ve k'oˆ ve, shiˉ jehˬ a laˇ k'o kawˆ tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ leh, shiˉ jehˬ ve pa taw moˬ naˆ hoꞈ hk'aw leh maˇ g'a gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ te yaˇ ve daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ taˍ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Nawˬ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo chehˇ leh nawˬ ve a loˍ htaꞈ ceh tiˉ te leh, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ henˇ yuˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ kaꞈ maˇ te, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve teˇ maˬ ceh vawˆ tiˍ taˍ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ k'o, nawˬ aˬ htoꞈ ma te yawˇ kanˉ maˇ te ve le. Nawˬ aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha awˬ pon nawˬ maˇ chiˇ aꞈ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ awˬ pon nawˬ a shaꞈ maˇ teꞈ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo tiˉ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ ve le. Nawˬ htaꞈ ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ-oˬ ve htaꞈ aˬ htoꞈ ma te nawˬ maˇ haꞈ shaˉ leh daꞈ kehˬ tuˬ nawˬ maˇ te ve le k'oˆ leh, oˇ hk'e te k'oˆ deˇ laˇ puiˉ k'o hk'aˬ hk'e te-o. Oˇ hk'e te k'oˆ deˇ laˇ puiˉ law k'o, deˇ laˇ tuˬ ve yoˬ e laˇ. Venˇbaˆ taˍ laˇ tuˬ ve yoˬ mehˍ. Oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve. Chi pa taw, shinˉ nyi awˬ nyi chaw daꞈ kehˬ ve hehˉ la k'oˆ k'o, shinˉ nyi chaw G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve awˬ nyi k'oˆ a ve yoˬ. Awˬ nyi chi awˬ daꞈ kehˬ maˇ daꞈ kehˬ ve k'oˆ kuiˬ ve chaw tehꞈ a shiˍ. G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve pa taw, G'uiˬsha chehˇ a ve awˬ nyi oˇ ve teˇ maˬ daꞈ kehˬ ve. Hk'e k'o, shinˉ nyi daꞈ kehˬ ve awˬ nyi aꞈ chehˇ a ve k'oˆ leh, nawˬ awˬ to daꞈ kehˬ tuˬ maˇ te leh, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ maˇ lawˬ hpehˇ leh, a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ chaˍ maˇ tehˆ nyi leh maˇ gu k'o, shinˉ nyi daꞈ kehˬ a kaꞈ nawˬ chaꞈ chiˆ chehˇ, chaꞈ chiˆ chehˇ a tuˬ yoˬ maˇ heˆ leh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca k'awꞈ shiˍ la leh, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e te hpehꞈ chehˇ a law k'o kaꞈ, chi taˆ e ve htaꞈ g'a hkanˍ law k'o kaꞈ, g'a hkanˍ tuˬ yoˬ oˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ mehˍ. Chaw yaˇ deˇ laˇ ve neˇ awˬ hk'aˬ ma ma kawˆ tuˬ cawˬ ve le. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ deˇ laˇ ve neˇ awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ deˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ taˍ laˇ law k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Dawˇ a nyi, awˬ yanˇ gaˬ-oˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve te chehˇ ve g'awˆ baˬ chi baˬ loˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ g'awˆ baˬ ve htaꞈ pa taw shu dawˆ pehˍ k'oˆ law kaꞈ, a shaꞈ taˇ g'a taˇ ha loˬ. A shaꞈ taˇ g'a taˇ hpehꞈ ve yoˬ maˇ heˆ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve ngaˬ maˇ te gaˇ-oˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve ngaˬ geh hpaw k'ai tawˆ k'ai-o k'oˆ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ g'aꞈ baˬ, oˇ hk'e te g'aꞈ baˬ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve kanˇ paˆ chaw nawˬ htaꞈ yaꞈ laˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ